Watée tapeugöt rumoh, lam rumoh geutanyoe gamba selebritis mandum tapeukab. Bak sagoe gamba Syahrini. Blah radeh bak ruangan tamu, saboh teuk bak bintéh blah radeh Ashanti dengan pasangannya Bang Dola. Hah? Anang Hermansyah hai, Bang Dola. Pat ingat tu. Pada bak sagoe ka na gamba Ayu Ting Ting. Ulée lam sagoe bintéh. Deungon ikheun Ayu Ting Ting, "Ke mana, ke mana, ke mana?" Iteutôt alamat abéh, iteutôt trok lam sagoe bintéh. Adak meujeuet takheun ka tamat bak ulée taputa, "Ke sini, ke sini, ke sini." Ban tatamong lam kama teungku ka na gamba lom peunyanyi jameun. Nike Ardila, almarhumah, mudah-mudahan luwah kubu. Ban tatamong bak ruangan makan hideh pih ka gamba lom Tamara Bleszynski. Blah radeh Nabila Syakib. Blah radeh Dian Sastrowardoyo. Bintang sabun Lux. Ban tajak bak mon, alang-palang mon na gamba. Gamba Inul Daratista sedang ngebor. Teungoh ibo mon lé Inul. Ka treb hana ie. Gaya. Tapi meunyoe geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang cinta kepada agama, na tinggai Labuhan Haji 10 thon. Na tinggai di Lamno meulimong thon bak Abbas Asnawi. Na tinggai di Lambateuk siat bak Abu Lambateuk. Na pernah taéh-éh di Seulimum teungku tagun Indomie. Na pernah tajak u blang blah déh adakala dan sebagainya. Teuntée ureuëng nyan ureuëng nyang turi ulama, teuntée tajak rumoh nyan kan gamba ulama. Ban tatulak pintoe sab, tabuka pintoe meutipék lam kaca gamba almarhum Abuya Mudawali, Allahummaghfir lahu. Blah radeh gamba Abuya Doktor Muhibbuddin Wali, blah ranoe Abu Nasir, blah radeh Abu Amran dan sebagainya. Ban tatamong u dalam lom keudeh sab, ban taeu lam leumari ubé raya gamba sidroe ureuëng tuha meutikui ulée u yup, meutikui ulée geuh. Soe nyan? Dia almarhum Abu Ibrahim Waila, Allahummaghfir lahu. Ban tatamong bak kama ruangan makan saboh teuk ruangan, ruangan peue keu ruangan keluarga. Hinan ka na gamba Abu Tumin blang blah deh. Blah ranoe Abu Pantai Labu. Tatamong lam kama pribadi na gamba Abu Karimuddin ngon Abu Wahab Matang Peureulak, Abu Lhok Nibong pih na. Tajak keudeh u dapu, sampoe trok bak dapu, ateueh rak ka na gamba Teungku Abdul Wahid Tualang Cut. Wah, kupeue dapu kupeuduek gamba lôn. Ka mungken meunoe teuh geumagun-magun seuring geu. Bukai lé nyang taneuk peugah, meunyoe ka taturi ka cinta kan. Nyoe taeu cinta geutanyoe kepada Nabi. Uroe nyoe geutanyoe Nabi Muhammad, sebenarnya kalau kita ingin bercerita tentang sejarah Nabi Muhammad, Nabi yang paling panjang cerita nyang keu Nabi Muhammad. Sebab diawali dengan ada sejarah jahiliyah. Na cerita jahiliyah jameun. Cerita jahiliyah nyoe meunyoe tacerita pih cukup panyang cerita, hana habéh-habéh. Sampai trok bak ayat, tentara-tentara Abraha ingin menghancurkan Ka'bah Baitullah. Iba pasukan gajah lengkap ineuk peuhanco Ka'bah. Ternyata dengan doa Abdul Muttalib, sidroe ureuëng tuha geuduek bak sagoe Ka'bah geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, Ka'bah Baitullah kon ata lôn, ya Allah. Ata Droeneuh, ya Allah, Droeneuh keuh nyang leubeh berhak untuk menjaganya. Lôn, ya Allah, hana daya." La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tidak daya, tidak ada daya dan upaya lôn, ya Allah. Maka troh tentara Abraha teungku dengan pasukan yang cukup hebat. Bak watée nyan geukirém pasukan Allah. Apa itu? Saboh cicém tairan ababil, burung, pasukan burung geukirém lé Allah. Cicém nyan iba batée bak babah, iba bak gaki dua aneuk radeh-radeh ranoe. Watée jiti ateueh ulée, ipat lam awan idong, tum, pas sasaran. dan tidak ada yang kesasar peluru. Nan tu'oh kesasar peluru. Hai kesasar peluru itimbak ureuëng nyan keunong ureuëng jéh, nyang ipeugah kesasar. Meusi lagée contoh geutanyoe tatoh geunteut lam kawan. Pruk tatoh geunteut. Reuncana taneuk com keudroe, teuka geucom lé ureuëng laén. Keu ureuëng, oh, takheng bak geunteut. Meu'ah hai kesasar geunteut. Buka. Trok bak kesasar geunteut na geutanyoe. Sehingga watée keunong tum, tum, tum keunong pasukan Abrahah itu, watée keunong keurikée basa Aceh, "Faja'alahum ka'asfim ma'kul," lagée ôn kayée ipajoh lé ulat, nyang keurikée meunan. Brok ruhu-ruhu nyan dub lé kuasa Allah. Jadi kalau kita ingin cerita nyan mantong, Teungku, habéh cerita. Galom peristiwa watée lahé Nabi Muhammad lom. Peristiwa lahir Nabi Muhammad pun sangat luar biasa. Malah peristiwa-peristiwa aneh terjadi. Malam lahé Nabi nyoe keuh nyang luar biasa dan malam itu leubeh mulia daripada malam nyang laén. Di saat watée lahé Nabi Muhammad, geucok lé malaikat, geuteugom Nabi Muhammad, geuba ban saboh nyan lé malaikat ilée awai, geujak peuék keudeh u udara, geujak peugah bak cicém-cicém nyang teungoh ipo, "Cicém, Muhammad ka lahé." Cicém-cicém seunang. Geuba u laôt geujak peugah bak eungkot, eungkot-eungkot seunang. Geuba lam keulang lam uteuen, binatang-binatang seunang. Na krueng saboh, nyang beureukan krueng nyan hantom tho peunoh ié. Tapi bak malam lahé Nabi Muhammad tho krueng nyan. Na krueng laén nyang hantom na ié, sumu jeuet ié meunyoe basa geutanyoe. Tapi malam nyan peunoh ié. Na apui nyang iseumbah lé kafé Quraisy nyang puluhan tahun tidak pernah mati, malam nyan plup mati. 360 boh patong lam Ka'bah, geurubam-geurubum anco tanpa gempa, tanpa sesuatu, mandum anco. Wa qul ja'al haq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Telah datanglah kebenaran dan menghancurkan kebatilan, yang batil pasti binasa. Ka'bah imeusu malam nyan. Maka nyan pih cukup panyang cerita lahé Nabi. Galom tapeugah peristiwa meukawen Abdullah ngon Aminah. Alheuh nyan na lom rayeuk Nabi bak sampoe neujak peurabe kaméng. Alheuh nyan sampoe watée lahé Nabi, alheuh nyan dudoe rayeuk Nabi neujak meukat harta milék Sayyidah Khadijah. Alheuh nyan sampoe geumeukawen ngon Khadijah. Ya, meukawen ngon Khadijah. Alheuh nyan na cerita hijrah Nabi, na cerita Isra Mi'raj Nabi, na cerita perjuangan Nabi, na cerita wafeuet Nabi. Jadi, enteuk tacerita nyan panyang that-that nyoe. Nabi nyang paleng panyang cerita nyan keuh Nabi Muhammad. Teuma malam nyoe untuk tasingkat jeuet, untuk tasingkat bisa. Neu lôn keumeung singkat malam nyoe, nyoe singkat that-that. Dan singkat meuasoe teungku. Nyoe soe nyang peugah hana meuasoe teuk, ci neuyue lôn cerita lé droeneuh. Lôn keumeung peugah cerita Nabi Muhammad nyang cukup singkat, padat. Nabi Muhammad mieu seupôt aneuëk. Ayah Nabi soe nan? Abdullah. Mak Nabi Aminah. Nek Nabi Abdul Muttalib. Lahé Nabi di kota, kuburnya kota kabeh. Hai ka trok bak kubu pulo. Nyan kon singkat that, Bu. Ha, meunyoe meunan Nabi Muhammad, kalau kita ingin membicarakan tentang beliau, tidak akan pernah habis. Tanyoe mulai jameun ka, taundang teungku-teungku, tayue peugah cerita lahé Nabi nyoe, tayue peugah tentang akhlak Nabi. Sampai singoh teungku galom habéh cerita. Malah ban tadeungoe lé, "Yah, hana kudeungoe lagèe cerita nyan. Yah, hantom lôn deungoe lagèe lom nyan. Lam kitab peue nyang meurumpok?" Hana habéh-habéh cerita Nabi Muhammad. Maka hadirin yang berbahagia, untuk taturi Nabi Muhammad nyoe, ya, beutaturi Nabi Muhammad supaya kita kenal profil beliau, kita yang pertama harus kenal nama beliau. Tanyoe uroe nyoe meunan Nabi Muhammad hana habéh taturi kiban cinta keu Nabi Muhammad, ya. Droeneuh mi nan Nabi Muhammad nan turi. Soe-soe nan geuh. Nan Nabi Muhammad, kali tapeugah meunoe, Muhammad cit ka Muhammad. Dalam kitab Taurat disebut dengan Ahmad. Ka yang kedua. Soe lom nan Nabi, ternyata Nabi mempunyai nama yang cukup banyak. Di antaranya nan Nabi Muhammad, Taha ngon Yasin. Nyang ka sering tabaca seulaweuet, tapi kadang-kadang ureueng baca hana geuteupeue. Ci neueu. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Taha Rasulnya Allah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Yasin kekasihnya Allah. Ini Taha ngon Yasin nan Nabi Muhammad. Maka geutanyoe lé ureuëng, nyoe Taha ngon Yasin nyan nan Nabi Muhammad, nyoe. Pane Teungku kadang kon, meunyoe kon nyan nan Nabi Muhammad, hana seulaweuet. Meusi keu nabi laén na ureuëng seulaweuet. Nyoe bèk tapeugah manusia biasa, keu nabi, nabi laén na tom ureuëng seulaweuet. Na tom neudeungoe droeneuh ureuëng seulaweuet meunoe. Sallallahu ala Ya'qub. Hai Ya'qub kan nan nabi cit. Na tom deungoe, ya? Hana. Hidup teuka nabi nyang tameuseulaweuet, nabi laén lé tapeugah, hana cocok. Apalagi azan dan neuk peugah keu nabi laén. Sita azan keu Nabi Muhammad, soe peugah hana mangat, nyoe keunong ureuëng göt su, ma bèk neueu su-su kamoe ka tiep-tiep malam. Nyoe keunong muazin nyang di Masjid Raya. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ureuëng kheun mangat, ureuëng deungoe meurasa. Ci jak u meulasah sigoe, azan keu nabi laén. Asyhadu anna Daud. Awak azan lam kulah itik, meulasah itot. Ya. Ada. Meunyoe meunan, Taha dan Yasin nama Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Jadi nyoe nyan hana taturi kiban dan peugah cinta keu Nabi, maka wajar-wajarlah uroe nyoe sampai tacaci syariat Nabi Muhammad, beungéh teuh keu Nabi Muhammad, meunan hana turi kiban cinta teuh. Maka lôn peugah bunoe, tak kenal makanya tak sayang, tak sayang makanya tak cinta. Salam nan Nabi Muhammad Teungku Hasyir. Salam Teungku Munzir. Salam Teungku Aqib. Salam nan Nabi Muhammad, termasuk di antaranya Abu Qasim. Nabi pernah dilakab dengan Abu Qasim. Pakon hai Abu Qasim keu Nabi? Karena aneuk Nabi na yang bernama Qasim, ya. Na teuingat ngon aneuk Nabi Muhammad padum droe, Mi? Pane dua ka lôn na kabi watée nyan. Jadone karena neueu tuléh bak pamflet. Ah, talawé nyoe, Abu neutamong kabi, Umi pih seunang até. Pike Nabi Muhammad na tamong kabi. Ah, cit taeu aneuk Nabi Muhammad, soe-soe ngat taturi aneuk-aneuk geuh. Neukalon tanyoe baru calon anggota dewan mantong, oh, calon wali kota tanyoe ka geupeugah profil, beliau lahir di Aceh Barat, peurumoh di Aceh Pidie. Untông hana geudong inoe, dan cit ka geupeugah lom, aneuk lôn tuan sekian, yang lulus di pendidikan pulen, yang pulen-pulen, lôn tuan pernah tugas inoe. Kan meunan? Untuk supaya tacuri. Kan kita harus kenal profil. Nabi Muhammad, tanyoe aneuk hana turi, soe aneuk Nabi Muhammad? Aneuk Nabi beutaturi na tujoh droe. Beutahafai, wahé rakan bandum tanyoe, nyang phôn Kasim, nyang keudua nan Abdullah, nyang keulhèe Ibrahim aneuk bak Maria, peuet Fatimah, limong Zainab, nam Ruqayyah, nyang keutujoh Umi Kalsum nyang keusudah. Nyang phôn aneuk Nabi Kasim. Ya, Kasim aneuk Nabi. Maka Nabi digelar dengan Abu Kasim. Ahlinya nyang keutujoh Umi Kalsum. Nyang lagèe-lagèe nan aneuk Nabi Ibrahim, Abdullah. Pakon Nabi Muhammad le that geuboh nan lagèe-lagèe nyan? Nan nèk geuh. Kasim nan nèk Nabi. Kita baca rak keuturonan Nabi, roh Kasim lam kawan. Maka geuboh nan nèk. Ahli nyan nyang keudua nan Abdullah. Ayah geuh Nabi Abdullah. Digeuboh nan ureueng chik geuh. Ahli nyan Ibrahim. Ibrahim nyoe nèk geuh cit, Nabi Ibrahim. Geuboh nan nèk geuh. Ahli nyan peuet Fatimah. Fatimah nyoe, hai, nyang keujeuet neueu lé. Nèk Nabi nyang agam soe nan? Nèk Nabi, Abdul Muttalib, ya. Peurumoh Abdul Muttalib nan turi. Ci beudôh nyang turi peurumoh Abdul Muttalib neujak ukeue lôn jok péng 50 ribèe. Lôn tuan pih kamoe bagi-bagi raseuki nyoe. Neujak ju keunoe. Hai, 50 ribèe, sikha uroe lam kangkon jak ju. Peurumoh Abdul Muttalib. Ternyata uroe nyoe meupeurumoh Abdul Muttalib nèk inong Nabi, bahasa geutanyoe, hana taturi kiban cinta geutanyoe. Peurumoh Abdul Muttalib bernama Fatimah, nyang keujeuet geuboh nan aneuk lé Nabi Fatimah. Meunyoe Teungku, neuwoe rumoh neubloe kitab Nurul Yakin, neukalon lam kitab Nurul Yakin, nyoe Fatimah nan peurumoh Abdul Muttalib. Hana tanyong lom, peurumoh Nabi Ibrahim, soe nan Teungku, peurumoh Nabi Daud, neujak keudeh bak lôn. Nyang inoe dak peugah. Droeneuh bak gata peugah nyan cit ka panyang-panyang laju. Neueu lam kitab. Ka? Ha, nyang keujeuet geuboh nan. Alèh nyan Ummi Kalsum nan aneuk Nabi. Nyan nan-nan nyang lagèe nyan uroe nyoe ka langka geutanyoe di Aceh. Malah geutanyoe ureueng Aceh han tajeuet lé boh nan-nan nyang lagèe nyan. Nyan ka langka that nyan. Malèe teuh nyoe nan nyan. Han patéh malam nyoe lôn tuan buktikan. Hai. Ci beudôh reutak-reutak SMP, reutak SMP. Ha, nyang reutak SMP beudôh kan jak ukeue jinoe sidroe mantong jeuet. Lôn bi seudeukah 100 ribèe. Nyoe ikhlas lôn tuan. Yang bernama Umi Kasum. Beudôh, beudôh. Beudôh. Hana barang. Seulamat, seulamat 100 ribèe. Hana, malèe taboh nan Umi Kasum. Tapi meunyoe laén, dum. Soe nan Salsabila. Soe nan Putri. Ban tadeungoe nan Putri tapike cit aneuk raja, rupanya teupeudong jih sampéng moto Rio, ék taeu moto Rio. Putri nan. Ya, neukalon. Malèe taboh nan lagèe nan, nan awai Fatimah dan sebagainya. Malah ureueng awai, keu lahé aneuk miet geujak bak teungku. Nan-nan bak teungku geuboh. Kon lagèe geutanyoe uroe nyoe peue nyang mudah keudroe taingat ju pat buleuen lahé. Nyan pih kon buleuen Arab taingat, keu buleuen kalender. Ban taeu lahé paih buleuen 7, buleuen Juli. Taboh nan nyang agam si Juli. Inong tamah biôk Juliana. Lahé buleuen 8, buleuen Agustus, nyang agam si Agus, nyang inong Agustina. Meulahé teuk lam buleuen Oktober, nyang agam si Ok. Nyang inong ngak na basa Arab bacut Oktoberia. Ilham ma pungo ya. Pakon han taboh lagèe nan-nan Nabi Muhammad. Boh nan beusaban nan ngon nan Nabi Muhammad. Geujaweueb lé ureueng nyang na lam gampông nyoe, "Teungku, meunyoe taboh nan Muhammad mandum pih mumang ureueng, Teungku. Meusti taboh nan Muhammad, agam, inong, mandum Muhammad." Geutanyong lé ureueng inong, "Ho neujak Bang Ahmad?" "Lôn keumeung jak u Lamdingin sian, Kak Ahmad." Hana meusti taboh nan Muhammad mandum. Di dalam kitab, ureueng nyang awai geutawök lé Allah. Bahasa geutanyoe, nyoe bahasa Beulardeh, ureueng awai geuhôi lé Allah. Singoh di kaum yaumil kiamah, di kala manusia pada antri, dong ureueng, preh antri, nyoe lagèe nyoe, muploh ribèe ureueng antri. Geutanyoe uroe nyoe bak galon mantong antri mupèp-pèp ureueng bina. Bang geujak sidroe ureueng keuneuk peuduek honda teungoh geuyue boh minyeuk, ka iboh lam jerigen. Geukheun bak ureueng galon, "Utot galon-galon." Tapike murah galon gob talakèe teuk. Karena antri mupèp-pèp, pakiban singoh Padang Mahsyar. Nyang manusia ubé na lam donya na idéh. Akan geumeuhôi lé Allah dan akan geusidang lé Allah. Soe geumeuhôi lé Allah? Meucara keulompok ju saboh-saboh keulompok beudôh. Ureueng nyang awai geumeuhôi lé Allah Taala nyang beunama Abdullah. Nyang geuhôi lé Allah, "Abdullah!" Beudôh meudu. Maju. Jak ju, maju. Ya, nyang Abdullah bin Abdullah. Hana payah peugah-peugah nan, lôn ipeunayong ni kan. Hana jak tanyong lé Allah, peue ipeunayong, peue lam pulo, peue lam dingin, peue lam nyoe, peue lam keuleumbu, peue lam kama kah. Pokok jih nama Abdullah dong ju keue. Nyang ho tholong meuhôi, nyang keu nyang Abdul-Abdul nyan, Abdurrahman, Abdurrahim. Ilikot nyan, Abdul Wahid, hadir. Manyang nan Frankie bagi deungoe. Nyang ka habéh gob-gob hana geuhôi jih. Ya Allah, lôn nan hôi ka, soe nan Frankie. Uma hana lam daftar. Maka ureuëng awai trok bak nan geuyue boh bak teungku. Nyang keujeuet jameun teuh lahé namiet, meunan lahé namiet, plueng ju. Keudeh bak teungku bang beungoh. Poh 4 lahé aneuk miet. Lheueh suboh ka trok bak abu keunan u dayah, u balée. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buka pintu lé abu. Engku langkah. Gét abu. Peue na pakat? Alhamdulillah abu, beuklam poh 4 tanyoe ka troh jamé rumoh. Nyan muphom poh 4 troh jamé, aneuk miet lahé. Awai. Hana tiga jamé barosa poh 4 ureuëng-ureuëng po rumoh gadeuh. Nyan jamé hana jeulaih identitas. Nyan muphom aneuk miet lahé. Abu langkah rumoh siat, gét. Watée geujak ureuëng malém u rumoh, meunyoe ureuëng saleh-saleh jak, meusti ureuëng saleh jak, meusti lagée abu-abu Waila, meusti almarhum. Nyan tayue cok jaroe geuh nyan, tayue culok lam babah geuh nyan, tayue cok ie babah nyang na bak rukong geuh nyan, tayue culok lam babah aneuk tanyoe. Meunan tayue peugét. Alheuh nyan geuyue peucicab. Nah, ladôm ureuëng hai patéh lé keu peucicab nyan. Ha, peucicab. Sunat tapeucicab ngon ie mon zam-zam. Nyoe na ie mon zam-zam, cicab. Mai ladôm na ureuëng tanyong, meusti hana ie mon zam-zam Teungku, ngon ie mon bo jeuet. Ah, jeuet cit, tapi ban saboh mon. Droeneuh nyoe tapeugah jih tanyong. Lagée ureuëng gampông lôn, teungoh lôn seumeubeuet, lôn peugah keuleubihan Ramadhan beu. Lôn peugah lôn masalah Ramadhan, sunat buka puasa ngon boh kurma. Karena daerah lôn le that bak sawét, na ureuëng tanyong, "Teungku, meunyoe hana boh kurma ngon boh sawét na sunat?" Lôn jaweueb ilôn, "Sunat, tapi ban saboh mu pajoh." Nak peugah keumah. Ata trok akai ulok-ulok di ureuëng Aceh trok bak keunan kadang. Kan peue nyang geupeugah Teungku ju tadeungoe. Alheuh nyan tayue boh nan bak Teungku. Geuboh nan lé abu nyan jameun, geuboh nan soe nan. Geuboh nan lé abu Nur Aini, nyan nan jameun. Geutanyong lé ayah, "Abu, Nur Aini nyan peue makna, Abu?" "Nur adalah cahaya, ainun mata, aini mataku. Nur Aini adalah cahaya mataku." Jadi aneuk tanyoe jeuet keu cahaya mata. Maka aneuk nyoe leubeh daripada segala harta neuh. Sineukalon sidroe ureuëng ka treb hana meurumpok, ka 20 thon han pernah meurumpok. Meupisah jameun, le that sikula-sikula jameun. Ban meurumpok, uma mumat jaroe muwa-wa. Uma seunang that até. Uma tanyong, "Pat tinggai lôn nyoe?" "Oh, lôn dua inoe Banda Aceh." "Oh, padum boh sinyak kah?" Nyan, kan padum boh sinyak geutanyoe. Artinya, aneuk nyoe leubeh berharga daripada harta. Dak meudeh geutanyoe ureuëng jaoe laôt, sabe-sabe pawang tem meurumpok. "Eh, peue haba lôn nyoe, padum boh ka bloe bot?" Hana tanyoe. Agen moto, "Padum boh ka bloe moto?" Hana tanyoe. "Padum boh ka peugöt rumoh?" Hana tanyoe. Adak meudeh sigoe na ureuëng tanyong, "Padum boh ka peurumoh lagée nyoe?" Nam tamah. Hana cit. Peurumoh hana itanyong lé ureuëng, tapi itanyong padum boh aneuk miet ka. Ya, malah tajaweueb tanyoe, "Alhamdulillah." Tanyoe Tuhan bi ka 12. Merasa bangga. Itanyong, "Kah padum boh aneuk miet?" Meunyoe hana aneuk miet, kiban até teuh. Ira keu hana aneuk miet meusaboh. Merasa minder geutanyoe, ke? Nyan neukalon. Maka ureuëng awai geuboh nan aneuk Nur Aini, cahaya mata. Jadi watée geuwoe rumoh, adak hék ban geukalon teuh aneuk, itu adalah cahaya mata. Maka tameuhabéh keu aneuk, habéh harta keu aneuk hana masalah, karena dia adalah nyoe keuh nyang tameudoa sabe bak Allah. "Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurratan a'yun." Oh Tuhan, Rabbana hablana, neubi keu kamoe ya Allah, min azwajina, peurumoh-peurumoh kamoe ya Allah, wa zurriyatina, zurriyat, anak cucu kami ya Allah, qurratan a'yun, yang menyenangkan mata ya Allah. Seunang mata watée kamoe kalon. Meunyoe seunang mata, teunang até, teunang pikeran, maka aneuk cahaya mata. Rayeuk si Nur Aini, tapeukawen si Nur Aini. Lakoe-lakoe seunang. Pakon? Cahaya mata, adak lalan seupôt, deuh si Nur Aini. Dudoe ka lahé saboh teuk. Geujak lom bak Abu, "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." Abu langkah u rumoh siat. "Peuna pakat?" "Lahé aneuk miet saboh teuk, Abu." Troh keudeh lagée sot lom. Boh nan lom, geuboh nan lé Abu Nur Hayati, nan jameun. Peue makna Abu Nur Hayati? Nur adalah cahaya, hayat adalah hidup. Nur Hayati, cahaya kehidupan. Dalam udeb tanyoe na cahaya, seunang udeb aneuk teuh na, Teungku. Rayeuk si Nur Hayati tabi lakoe, lakoe-lakoe seunang até. Pakon? Cahaya udeb. Kadang rumoh tanyoe rumoh Aceh jameun manyang, tampake rumoh, tacok si Nur Hayati, bom teuti udeb, teutap udeb jih, Teungku. Cahaya udeb. Mai rumoh Aceh reuek uyueb, ka lagée reuek ateueh bak uyueb teuh. U barôh kan? Ya, hai basa Banda Aceh ka u barôh reuek. Nyan kalon. Lahé lé lom, jak lé lom bak Abu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Abu, ka lahé lom." Geutanyong lé Abu, "Peue roh?" "Inong, Abu." "Uma inong sabe-sabe lagoe?" "Hana peue, Abu, jeulamé gob ba." Peulom lawét nyoe meuh ka iék bacut, Abu. Mam nyoe na 10 i rumoh, tacok 10-10 mayang mantong, ka 100 mayang, Abu. Ukeue Abu meuné, keu Alphard taék. Na rencana bloe moto ngon jeulamé aneuk. Rupanya trok bak keunan dagang nyan. Geuboh nan lom lé Abu, nyang terakhir Miftahul Jannah. Nyan nan ureueng awai. Peue makna Miftahul Jannah? Miftah gunci, jannah syeuruga, kunci syeuruga. Rayeuk si Miftahul Jannah tabi lakoe, lakoe-lakoe seunang até. Kiban teunang ku gunci syeuruga, aneuk gunci cit ka bak jih tinggai tamita syeuruga. Hadirin yang berbahagia, ka, nyang lôn peugah bunoe nan teupeue? Nan Nabi Muhammad digelar dengan Abu Qasim. Maka di masa Nabi, Teungku, na han geubi boh nan ureueng Abu Qasim. Watée dudoe geubenarkan untuk boh nan Abu Qasim leubeh-leubeh watée ka hana Nabi. Jadi awai han geubi boh. Bahkan geutakot tasyabuh bahasa beuet ureueng beuet. Saban that lagée huköm, Nabi pernah geupeuhareuem ureueng inong jak bak jrat. Watée dudoe geubenarkan jeuet jak bak jrat, jak bak kuburan. Dan sampai jinoe nyoe tapike mantong huköm nyan. Na ureueng inong nyang han jeuet jak bak jrat, na ureueng inong nyang jeuet jak bak jrat. Toh ureueng inong nyang han jeuet, Teungku? Sang meunyoe lawét nyoe, inong-inong lawét nyoe cit han jeuet jak ju. Pakon model jak bak jrat lawét nyoe na neu? Ka keunong iluweue-luweue lé jih. Arat that iluweue nyan. Ukuran jih jak. Silop tinggi, nyan nan mayang. Bajée-bajée pas. Kacamata siblah-blah ubé kaca pion Honda. Ôk tarek ukeue, cok ija tôb ulée peuduek i wateueh. HP hana tuwoe bah. Trok bak jrat deueng bak binéh gob teungoh itanom mét. Gobnyan teungoh mat foto-foto. Pak, sana sikit, Pak. Nyan model nyan jak bak jrat, sunat peuteungoh manyét, tanom nyan yue ilée. Apalagi model tagilho ateueh jrat gob. Silop tan tasuet tajak bak jrat. Tanyoe ka seuring that nyang silop-silop tamong bak jrat bak pike muyum that silop geutanyoe. Teuma na payah tasuet silop, Teungku, i dalam ureueng mulia-mulia kadang. Ureueng-ureueng nyang hana dosa i dalam, bak teumpat ureueng nyan tajak. Leubeh-leubeh tajak bak makam Syah Kuala. Tajak bak aulia-aulia, ulama-ulama, bak kubu ulama, ngon silop, ngon sipatu muyum that sipatu geutanyoe. Padahai leubeh mulia ureuëng nyan di dalam. Pakon han tasuet silop. Tanyoe trok bak ayat ladôm teuh geutanom manyét, geubeudôh geucok parang, geukoh bak lawah ateueh jrat gob lom, geupula bak manyét nyoe. Hanjeuet koh bak kayée ateueh jrat, desya. Ho Teungku Imum ka. Bék neukoh-koh bak lawah ateueh kubu gob. Barô jeuet koh neulakée idin bak manyét, neupeugah jeuet koh, beugeukheun, "Koh," nyan barô. Neukoh pat laén bak lawah nyan neugleng keunan, bék meudosa teuh. Gara-gara tanyoe jak bak kuburan. Ka, alèh nyan bék neuduek-duek ateueh jrat gob. Tanyoe taduek ju inan, idéh baca nyan inoe ateueh jrat gob, punggong-punggong tanyoe uyueb keudéh ateueh jrat gob. Bagaimana perasaan geutanyoe uroe nyoe meunyoe iduek ateueh tanyoe punggong ateueh lhée tanyoe inoe i donya? Maka trok bak adab bak tajak bak jrat kon tabi saleuem. I luwa bak jrat. "Assalamualaikum ya daral qaumil mukminin." Seujahteura wahai nanggroe ureuëng nyang mukmin. "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Na ureuëng Batak geutanyoe, "Teungku," ék geujaweueb nyan, Teungku? Geujaweueb. Man deuh deungoe ka? Meunyoe deuh deungoe neujeuet dong. "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Geuseuôt lé ureuëng lam kubu, "Waalaikumsalam ya ahlal dapur." Ék neujeuet dong. Nyan jeuet geuseuôt nyan. Ada trok bak keunan akai geutanyoe. Maka nyang lôn peugah, nyan ureuëng inong nyang model nyan hareuem jak bak jrat. Tapi apa salahnya ureuëng inong geujak bak jrat geupakée jilbab beugét, geupakée rok panyang, geupakée ija krông. Watée trok bak kuburan mengambil iktibar dengan orang mati, cok contoh bak ureuëng maté. Ban geudong geukalon ngon gobnyan, Teungku, nyang maté nyan. Geukalon ateueh manyét nyang sedang diturunkan ke liang lahat. Geukheun lé ureuëng inong nyan, "Ya Allah, nyang meuninggai nyan adalah ngon lôn jameun. Saboh kuliah lôn ngon jih, ya Allah. Jih tari that, ya Allah, tapi meuninggai cit. Ya Allah, lakoe jih caleg keu 2012 nyoe. Tapi kok meuninggai? Sayanglah. Barakon, ya Allah, jih sabe lam moto Fortuner, Alphard, moto mewah. Tapi hari ini dia tidur di kuburan. Ya Allah, bajée jih barakon tari that, jutaan yum bajée jih, teunyata uroe nyoe ija kafan. Tujoh lapéh ija kafan. Teubalot jih, ya Allah. Tujoh lapéh tabalot. Tanyoe i rumoh silapéh tabalot muka teuh tapeumaté lampu, simalam beungoh han teungeut, angeub. Akibat lam kubu tujoh lapéh geubalot. Ya Allah, barakon jih beudak-beudak meuhai pakai pon, tapi uroe nyoe gapeuh bak muka. Sama lagée ureuëng laén. Ya Allah. Barakon jih ateueh Supreme Bed Alga, malam nyoe bak tanoh. Dia akan berteman dengan cacing, ulat-ulat. Ya Allah. Barakon suami di sampingnya, tapi hari ini tanoh cak binéh. Ya Allah. Andai kata ini menimpa saya, bagaimana, ya Allah? Siapa yang akan menemani saya di alam kubur? Ya Allah, jih barakon cukup yo keu burông, tapi enteuk malam jih jeuet keu burông. Hai. I gob geumoe droeneuh neukhém. Beutôi that lagée ureuëng tuha jameun kheun. Meunyoe bak khém ramé ngon bak mo sidroe, nyang keu lôn sidroe kumoe droeneuh khém mandum. Ai bak mo lé khém ju keudeh mandum. Hana ngon. Buka. Nan teupeue lôn mo peugah. Ha, nyang keu dudoe geupeuhareuem teuh ureuëng inong nyang hareuem jak bak jrat, teuh ureuëng inong nyang hana hareuem jak bak jrat. Ka, kita sudah kenal nama Nabi Muhammad. Untuk lebih jelasnya, Teungku, meunyoe taatô mandum han mungken. Neulop Dalail Khairat nyang meutuléh sallallahu alaihi wasallam yub, nyan mandum nan Nabi Muhammad. Diboh nan beugét ngon nan Nabi Muhammad. Dalam sebuah hadis kudusi, Allah neumeusumpah ngon nan Nabi Muhammad, "Wa izzati wa jalali la u'adzib ahadan man tusamma bi ismika ya Muhammad bin nar." Demi keumuliaan Lôn, demi keutinggian Lôn, kheun Allah, Lôn han Lôn azeueb ureuëng-ureuëng nyang saban ngon nan gata, hai Muhammad, lam nuraka. Jadi, trok bak nan na keuleubehan lagée nan Nabi Muhammad. Kan? Setelah kita kenal nama Nabi Muhammad, barulah kita ingin melihat bagaimana profil Nabi Muhammad. Mi, cita Nabi Muhammad sesuai ayat nyang geubaca lé qari bunoe. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh ada pada Rasulullah itu contoh toladan nyang gét. Nabi Muhammad keu contoh. Maka neukheun lé Nabi, "Innamal bu'istu liutammima makarimal akhlak." Lôn geubangkét lam donya nyoe untuk memperbaiki akhlak. Akhlak nyang na bak Nabi Muhammad, Teungku, kalau ingin kita bahas, kiamat donya pih hana habéh. Pakon? Nabi Muhammad nyan jeuet keu contoh, mulai dia bangun tidur sampai dia tidur kembali. Artinya, hana saboh langkah nyang geugrak lé Nabi nyang hana jeuet keu contoh. Mulai phon geubeudôh éh sampai trok bak geuéh lom na contoh. Meunyoe taneuk peugah akhlak Nabi nyang gata-gata mantong, Teungku, habéh, apalagi kalau ingin membahas yang lebih halus akhlaknya. Contoh akhlak Nabi nyang halus nyoe nyang taneuk peugah, contoh saboh. Nyoe akhlak Nabi nyang halus. Bak watée meuninggai Nabi Muhammad, Nabi Muhammad keu Abu Bakar, keu Saidina Abu Bakar, soe geuh selain sahabat, soe geuh? Yah tuan geuh. Pakon yah tuan? Karena aneuk Abu Bakar nyoe kan bernama Aisyah, Siti Aisyah, kan peurumoh Nabi geuh. Maka Nabi keu Abu Bakar yah tuan geuh. Watée meuninggai Nabi Muhammad, troh Abu Bakar u rumoh. Oh, lheueh geuseumiyueb nabi-nabi Muhammad mandum, neukheun lé Abu Bakar bak Siti Aisyah, "Aisyah, na lôn ayah, gata aneuk lôn, gata treb that taudeb ngon lôn aneuk, dan gata peurumoh Muhammad, gata leubeh teupeue teuntang Muhammad, mulai phon beudôh éh trok bak iéh, bak geuéh Nabi Muhammad, takalon lé gata aneuk. Kamoe mungken hanya nyang di luwa mantong meukalon, tapi hana seumpat meukalon bagaimana akhlak Nabi trok bak i rumoh. Jadi Aisyah, lôn keumeutanyong bak gata, uroe nyoe peue nyang ka lôn peubuet lé lôn nyoe na saban ngon buet Muhammad?" Geuingat lé Aisyah, "Saban, Ayah." "Leungkap kah?" Teuingat Aisyah, "Ayah, na sipeue teuk nyang gohlom saban, Ayah." Geutanyong lé Abu Bakar, "Peue ata, aneuk?" "Nabi Muhammad watée seupôt uroe tieb-tieb seupôt, geucok makanan, geuboh lam rantang meunyoe basa geutanyoe, geuboh lam lapéh, geuboh lam kotak meunyoe basa lawét nyoe. Geupuplueng bak sagoe kota Madinah, lam lungkiek toko, na ureuëng inong tuha, buta mata bandua blaih, ureuëng inong Yahudi. Tieb seupôt, Nabi geuplueng keudeh untuk geujak bi makanan keu ureuëng inong nyan, Ayah. Nyang keu nyan nyang gohlom neupeubuet lé droeneuh." Teuingat Abu Bakar, "Meunyoe meunan nyoe-nyoe payah kupeubuet, ngat leungkap lagée buet Nabi." Geubeudôh Abu Bakar seupôt nyan, Teungku, geucok makanan geupasoe lam lapéh, geupasoe lam rantang, meugeujak teukeudeh bak sagoe kota, ya eu lam lungkiek toko, sidroe ureuëng inong teuduek, mata buta bandua blaih, ureuëng inong Yahudi. Geujak Abu Bakar di sampéng geubuka makanan, geucok makanan, geucukéh ureuëng inong tuha nyan. Watée geucukéh ureuëng inong tuha nyan, geuhah babah ureuëng inong nyan. Geucok makanan nyan lé Abu Bakar, geusuleueng lam babah. Watée geusuleueng geupajoh lé ureuëng inong nyan, sira geupajoh, sira geupeurasa. Geupeurasa sang meulaén, geuab lom saboh teuk. Watée geuab kali keudua, geuab lom. Watée geusuleueng kali keulhée, geubeuet jaroe ureuëng inong nyan cukup manyang. Geukheun lé ureuëng inong nyan, "Ho! Ho! Ho! Kaseb! Kaseb!" Geutanyong lé Abu Bakar, "Pakon?" Geujaweueb lé ureuëng inong tuha nyan, "Nyoe kon ureuëng biasa bi keu lôn. Nyoe kon ureuëng nyang biasa bi makanan keu lôn, nyoe ureuëng laén." Geujaweueb lé Abu Bakar, "Beutôi. Pat neutanda?" Geujaweueb lé ureuëng inong tuha nyan, "Nyang biasa bi makanan keu lôn halôh that buet jih. Makanan halôh jigiléng, ibi pih leumbah leumbut. Kah gasa that buet keuh, woe gok-gok." Jaroe-jaroe karab meuculok lam idong gob. Krie geumo Abu Bakar, Teungku. Geumo Abu Bakar, masya Allah. Pasti halôh that buet Nabi Muhammad keutimbang buet lôn. Pasti hana leungkap lom. Nyan neukalon. Geujaweueb lé Abu Bakar, "Beutôi. Kareuna nyang bi makanan keu droeneuh tieb-tieb seupôt ka meuninggai." Soe jih? Dia adalah Muhammad. Teudong ureuëng inong tuha nyan, geukheun lé ureuëng inong tuha nyan, "Muhammad nyang seuréng kuteunak-teunak ilôn? Muhammad nyang seuréng-seuréng kuteunak lé lôn?" Toh lé Abu Bakar, "Keu masalah neuteunak, ho meunoe. Pokok jih Muhammad." Ingat ureuëng inong Yahudi nyan, "Berarti jih tukang bi makanan keu lôn. Padahai teungoh ibi makanan teungoh kuteunak jih tieb-tieb uroe. Rupanya göt that akai jih." Geutanyong lé ureuëng inong tuha nyan, "Gata peue agama?" "Na saboh ngon jih." "Lôn agama, agama Muhammad nyan." Geukheun lé ureuëng inong tuha nyan, "Tapeutamong lôn sidroe lam agama Muhammad nyan." Geupeucab lé Abu Bakar, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyan eu akhlak Nabi, Teungku. Keu ureuëng teunak geubi makanan. Di geutanyoe keu ureuëng pujoe tateunak. Nyoe akhlak Nabi nyang halôh. Meunyoe nyang gasa-gasa, nyoe cit taneu contoh teuladan nyang na bak Nabi nyoe. Nah, meunyoe tapeugah mandum malam nyoe han Nabi. Soe Nabi Muhammad nyan? Nyang peurtama, Nabi Muhammad lahé di teungoh-teungoh jahiliyah. Jahiliyah nyan nyoe basa geutanyoe inoe paléh meuteue paléh. Biadab, keujam, beungis meunyoe basa awaknyan. Parah that-that, Teungku, paleng jahé watée nyan geuboh nan jahiliyah. Jahé-jahé bak geutanyoe hana parah that, hantom peureunah meuzina meukeue-keue, Teungku. Maka jahé geutanyoe hana habéh jahé, nyang keujeuet jahé biasa. Adak tuléh bak kupi, kupi jahé. Hana habéh tuléh, kopi jahiliyah, hana. Tapi jahiliyah memang luar biasa. Nyang aneh peue ata, Nabi Muhammad lam kawan nyan lahé. Lam kawan jahiliyah nyan lahé, tapi Nabi Muhammad di teungoh-teungoh ureuëng paléh, gobnyan han paléh. Di teungoh-teungoh ureuëng keujam, gobnyan han keujam. Di teungoh-teungoh ureuëng nyang biadab, beliau juga punya adab, tidak biadab. Geutanyoe uroe nyoe aneh. Meuseujid siblah rot uneuen, pesantren siblah rot wie, geutanyoe lam lungkiek nyan meuteue paléh. Ibinéh meuseujid sipageue ngon pesantren, pakon paléh? Karena jawabannya uroe nyoe geutanyoe ka beu-o. Nyang teuh ureuëng beu-o nan tu'oh. Nyang geukheun ureuëng beu-o meunyoe bahasa gampông, ôn meuria yup moh, rumoh tireh. Sikat igoe peuet krek i rumoh, ék igoe jeuet cét bintéh. Polpen peuet krek lam gantong, lam balum meusikrek han jeuet teumuléh. Jeuem na bak jaroe, kalon poh bak bintéh. Ubat na lam balum, cabok bak beutéh. Ié raya yup moh, lam rumoh han item gleh. Pesantren rata sagoe, akai meutamah paléh. Ôn meuria yup moh, peukeurjaan cop ôn. Pajan teuingat keu rumoh tireh, watée ujeuen malam. Watée ujeuen malam nyang keumulai, cok ayan, cok pingan, cok drom, rata sagoe bak nyang rhot ié. Ta-eu teuk lagée irama, teng tong, teng tong. Su ié rhot. Keubeutulan ban geutamong lalang kama ka boco. Ka boco. Hana peue-peue, insya Allah. Nyang keumulai, nyang keu barô teuingat keu rumoh boco. Nyan, meunyoe meunan, geutanyoe pih lagée haba nyan. Uroe nyoe barô teuingat keu pesantren, watée meuninggai ayah teuh, watée meuninggai mak teuh, Meuninggai ureuëng chik dan sebagainya, baru teuingat keu ureuëng chik, baru teuingat keu pesantren. Maka hadirin yang berbahagia, Nabi Muhammad lahé sajan ureuëng paléh, tapi han paléh. Itu yang pertama. Yang kedua, Nabi Muhammad lahé di teungoh-teungoh ureuëng mabök. Jahiliyah luar biasa mabök. Jahiliyah kon tingkat ijieb minuman. Peue cit, i manoe ngon minuman. Nabi Muhammad bék an geuneuk manoe geujieb han, bék an geuneuk jieb geucukéh han. Sajan ureuëng mabök tinggai han mabök. Itanyoe uroe nyoe meubalek, pabrik minuman di Medan, mabök ureuëng i Aceh. Gob pula ganja na meukatupat, keudeh jauh-jauh kadang i singkil ureuëng pula ganja, mabök ureuëng inoe. Nyai geutanyoe. Ataupun lheueh pat-pat bak nanggroe laén ideh pula ganja ka mabök awak geutanyoe. Di awak geutanyoe teuka keunong ganja ka mantap kan. Bang tarik ganja tiba. Uma mangat that nyoe. Ngata beuklam mangat nyoe. Singoh peugah bangon lom. That mantap atai puwoe beuklam, that brat mabök. Tiga kupi lam geurupoh manok dua malam deungon. Jadi mabök hebat. Nyang ban di ureuëng geutanyoe. Alheuh nyan, uroe nyoe kon ganja mantong di Aceh, malah ka nyang na nyang leubeh maju, sabu-sabu. Até keunong sabu-sabu nyan di ureuëng geutanyoe nyang ka keunong sabu-sabu pi peugah bak ureuëng pi ganja. Malah ureuëng piep sabu-sabu uroe nyoe leubeh bangga ih daripada piep ganja. Beungéh ih keu awak piep ganja. Nyang meunyoe meurumpok ureuëng piep ganja, igusuk bak ulée lé ureuëng piep sabu-sabu. Ipeugah lé ureuëng piep sabu-sabu, "Ah, gadoh pajoh naleueng tho sabe." Ka eu gai kamoe abée rah pingan pajoh leubeh nyoe. Mantap that. Nyan kala, nyang di awak tanyoe asai ka mabök ka bangga. Na nyang lheueh keunong sibak keunong jak meuhayôn-hayôn. Ka jak peunoh jalan. Iteuntèe lé ureuëng langét ho bang, langét uyueb. Langét uyueb. Bangga. Padahai hadirin yang berbahagia, malah na ureuëng bak geutanyoe nyang geupeugah lom meunoe nyang aneh lom. Ganja teungku hana dosa. Ganja hana hareuem. Soe nyang na hadih peugah ganja hana hareuem? Teuma nyang peugah hareuem na teungku pakon tan. Kullu muskirin khamrun, wa kullu khamrun haramun. Tiap-tiap yang memabukkan hukumnya arak. Wa kullu khamrun haramun, dan tiap-tiap arak itu hukumnya haram. Geucok kesimpulan, kullu muskirin haramun, tiap-tiap yang memabukkan hukumnya haram. Uroe nyoe meunyoe meuceukat keu nyan, hana peue neuduek ju, insya Allah. Hana peue neudang, neudang ju dalam ujeuen, hana peue-peue nyang teunang mantong, nyang lôn han bulut bayan. Buka. Geutanyong lé ureuëng, teuma nyoe ganja hana hareuem teungku. Iji keu tanda hareuem ngon hana hareuem kan? Tanda buet gét ngon hana gét, meunoe mantong cara tanda. Nyoe lôn keumeung peugah, nyoe ngon akai mantong. Nyoe neutuléh neugaris bawahi untuk ingat-ingat. Tanda buet gét, eunteuk tapeubuet tanyoe nyang peubuet seunang até dan seunang bri kalon lé gob. Nyan tanda buet gét. Tanyoe nyang peubuet seunang até dan seunang tanyoe bri kalon lé gob. Satu contoh buet gét, dakwah. Dakwah nyoe ureuëng peubuet nyoe seunang até dan seunang teubri kalon lé gob. Maka watée tajak seupôt tajak komentar. Kaum muslimin dan muslimat, kunjungilah beramai-ramai, nanti malam ada dakwah. Kan beramai-ramai tajak. Ka hantom tadeungoe, kaum muslimin dan muslimat, bék ramé that neujak, takue han lôt. Ka na ureuëng peugah meunan. Hana. Tanda buet gét, geutanyoe peubuet seunang até dan seunang teubri kalon lé gob. Ha. Contoh nyang paleng toe lôn keumeung peugah nyan tanda, tanda jih ngat mangat tateupeue. Uroe nyoe tanda buet gét, contoh ureuëng meukawen. Ureuëng meukawen ka nyoe seunang até ureuëng peubuet dan seunang bri kalon lé gob. Maka watée tameukawen, tapeugét undangan, tasi leumo tajak undang ureuëng. Tapeugah bak ureuëng, "Ai bèk tuwoe beuh, neujak lôn kawen beuh. Uroe nyoe bèk neujak lah, bèk hana neujak. Nyoe kawen phon." Kawen-kawen keudua hom lah. Neujak lah bak undangan lôn, ya, beuh. Ha, bila peureulèe nyang ka ngon-ngon that tacukée lom, nyoe ka hana neujak, seudeukah bèk tuwoe intat. Di tanda buet gèt, taundang ureueng dan seunang geutanyoe ureueng peubuet. Ya kan? Watèe tameukawen, taduek ateueh peulamin, malah uroe nyoe peulamin nyan na peuduek lé dalam, ka peuduek u luwa, u luwa duek, ya, lintong dara barô, soe nyang jak mandum kalon, seunang até. Taba ureueng kamera, tayue kamera, ya, kamera, ahli kamera dara barô ngon linto, kamera jamé-jamé. Hanya u likot trok bak ureueng rhah pingan. Kamera. Na aneuk muda teungoh rhah pingan, peugah jaroe meunoe. Yes! Ha, geutanyoe ureueng peubuet seunang até dan seunang bri kalon lé gob. Nyan tanda buet gèt. Tanda buet hana gèt, geutanyoe nyang peubuet susah dan beubèk ikalon lé gob. Nyan tanda buet hana beutôi. Contoh, ureueng meuzina. Ureueng meuzina seunang-seunang até geupeubuet. Seunang lakukan, susah geuh. Tinggai geuh, meusi ngon peurumoh gob. Eh, teupeue lakoe? Ada teupeue hom dudoe peugah masalah man. Até susah. Alèh nyan geurudum, apa tadi? Tapi meunyoe peurumoh teuh geurudum, adak bom itiek sampéng, teutap jeubuet droe teuh. Buet gèt. Ka ya? Tapi meunyoe meuzina tanyoe susah dan beubèk ikalon lé gob. Na tom neukalon ureueng meuzina geujak undang ureueng. Bloe undangan kulét jak bagi, "Hai, bèk tuwoe lah, eunteuk malam jak bak lôn meuzina." Itanyong teumpat jih pat. Hom ta lokasi lhèe binéh laôt, lhèe lam bak pisang. Hana. Tanda jih bèk ikalon lé gob. Nyang keuh, uroe nyoe piep rukok. Majelis Ulama Indonesia, MUI, telah memfatwakan bahwa rokok itu haram. Adapun di Aceh, ulama Aceh tidak komentar apapun. Hana geupeugah. Maka uroe nyoe tajeuet piep rukok. Tajeuet piep rukok. Dikeue ulama tajeuet piep rukok. Bila peureulèe na abu-abu nyang meurukok, taduek di sampéng, na rukok nyan, rukok-rukok nyan tatarek, tah abu tibak. Bila peureulèe teuka, "Abu, takéh siat." Nyan tanda nyan hana salah. Tapi piep ganja uroe nyoe tajeuet dikeue ulama. Ék neujeuet. Beudôh kan neupiep rukok ataupun neupiep ganja, neucok ganja kan, tajak u seulimum. Tajak u seulimum keudeh. Kan nyoe neujeuet tatéh malam nyoe. Cok ganja ba keudeh, eunteuk tameurumpok ngon Walid. Dikeue Walid seulimum jeuet neubalot. Ah, i sampéng Walid. Bila peureulèe peugah bak Walid, "Walid, kiban peue tabalot sibak Walid?" Neujeuet. Han, nyang keu bahwa tanda hana beutôi. Nyan. Na teungku uroe nyoe nyang fatwakan hana hareuem, teungku nyan neujeuet droeneuh. Soe teungku nyang uroe nyoe beuhe peugah bahwa hana hareuem? Neujeuet piep ganja ikeue abu? Han geujeuet, tanda bahwa hana beutôi. Nyang keujeuet buet hana beutôi lagèe nyan jih. Meunyoe buet beutôi, meunan cit lôn keumeung peugah bunoe aliran-aliran nyan. Meunyoe aliran nyan beutôi, i meuseujid laju, tapeugah dakwah lagèe nyoe, tasebarkan, tapeugah. Tapi teunyata uroe nyoe, lalu kiek nyan dua droe ureueng patéh. Hideh dua droe. Nyan keu tanda salah. Meunyoe meunan nyoe nyang aneh bak Nabi Muhammad, lahé sajan ureueng mabök, tapi Nabi han mabök. Sipeue teuk lôn keumeung peugah, karena berhubung suasana nyang hana mengizinkan. Nabi Muhammad lahé sajan ureueng sulet, tapi han sulet. Ubena ureueng sulet mandum-mandum. Tapi Nabi Muhammad diberi gelar dengan Al-Amin. Teulewat Nabi Muhammad mandum ureueng kheun, "Al-Amin, Al-Amin, Al-Amin, Al-Amin." Soe kheun? Ureueng sulet. Ubena ureueng sulet kheun keu Muhammad Al-Amin. Peue makna Al-Amin? Ureueng paleng jujur. Sajan ureueng sulet ikheun gobnyan Al-Amin. Itanyoe sajan ureueng beutôi tajak ikheun, utak sulet jih. Nyoe dub keulebihan geutanyoe. Maka Nabi cukup benci keu ureueng sulet, malah dalam saboh hadis Nabi neukheun, "Al-kazib la ummati," nyang sulet kon umat lôn. Beungéh that Nabi keu ureueng sulet. Sampai sidroe aneuk muda ijak bak Nabi, aneuk muda kafé. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Anda Muhammad?" "Iya." "Saya kafir." "Oh, kafir?" "Iya." "Saya Islam," kheun Nabi. "Muhammad, hari ini saya mau masuk Islam. Lôn keumeung tamong Islam." Kheun Nabi, meutuwah that nyoe basa geutanyoe. "Tapi sebelum saya masuk Islam, Muhammad, saya ingin tahu lebih dalam lagi tentang Islam. Lôn keumeung tanyong-tanyong ilée nyoe, jeuet Muhammad?" Hana, agai tanyoe tamong bak keudè gob, bak toko gob. Pane na tabloe langsung keu tanyong ilée. Nyoe silap padum yum, Bang? Nyan lhèe teungoh. 250 ribèe. Nyo. Bajèe yo, Bang? Mak nyan 200. Taloe keuieng, Bang? Nyang teuh, nyang nyoe, nyang nyoe. 125 lah, 100 ka jeuet. Kolor nyang gèt padum, Bang? 85. Oh, ka jeuet, Bang, beuh, neupidin, beuh. Ternyata monja tabloe luwa 3 ribèe. Meunyoe kutanyong ka mandum. Ha, i kafe nyan pi tanyong-tanyong ilèe pane bloe ju. "Muhammad, saya mau masuk Islam, Muhammad. Tapi sebelum itu saya ingin bertanya, Muhammad." "Silakan." "Muhammad, lôn keumeung tanyong bak gata, Muhammad. Dalam Islam, Muhammad, ceumeucue jeuet?" Itanyong lé kafe nyan. Para sahabat samping. Geujaweueb lé Nabi, "Jeuet." Sahabat teudang tu. "Yoh, kok jeuet? Barokah jeuet kok?" Itanyong lom, "Muhammad, meuzina jeuet?" "Jeuet." Habéh lhèe peue-peue itanyong mandum jeuet. Pikiran teuh kafe nyan. Tanyong lé kafe nyan, "Bèk lé gata nyoe Muhammad?" "Nyoe." "Tapi kok jauh sekali dengan apa yang saya dengar? Lôn deungoe bak ureueng laén nyoe han jeuet, jéh han jeuet, jéh han jeuet, nyoe han jeuet lam Islam. Tapi kok gata kok jeuet?" "Muhammad, hari ini saya akan bertanya yang lain. Yang han jeuet peue ata lé?" Ai balek tanyong. Geujaweueb Nabi, "Nyang han jeuet tok sipeue." "Peue ata?" "Sulet." "Nyang bèk sulet." "Nyan tok Muhammad?" "Nyan." "Laén Muhammad?" "Hana sapeue pih." Oh, ilôn kupike kiban Islam barokah. Meunyoe lagèe nyan Muhammad bocor limong lé teuka. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dia pun masuk Islam. Watèe masuk Islam, Teungku, ka tamong Islam uroe malam, meuhana teudeungoe. Teuingat di baroe peutanyong bak Muhammad, ceumeucue jeuet, meujudi jeuet, meuzina jeuet. Meunyoe meunan malam nyoe peurtama dalam Islam, payah tatéh lé bunoe. Malam nyoe taceumeucue ju keudeh. Beudôh siap-siap, ka poh 10 malam beudôh jak, jak u lokasi pat nyang paih laju tu. Teungoh jak nyan teungoh pikiran di kafe nyan, teungoh jak teungoh pikiran, kok bisa ceumeucue jeuet, meuzina jeuet. Tapi watèe tatanyong nyang han jeuet, sipeue jaweueb lé Muhammad, nyang bèk sulet. Beudôh teuingat. Meunyoe malam nyoe taceumeucue, singoh meurumpok Muhammad. Itanyong lé Muhammad, "Beuklam ho?" Han tajaweueb, sulet. Ya payah jaweueb lah. Ceumeucue Muhammad. Meunyoe seumpat itanyong lom, rumoh soe? Na po lam kawan rumoh nyan? Geuseuôt lé ureueng po kah cuba dalu. Ya po beutôi. Malam tangkot peunoh, beungoh dan boh beudé. Gaji nyang pacok. Nyan keuh meunyoe warah ureueng po, meunyoe teumpat hana warah, nyan bukti dua jai adak igoe teuh. Saboh ré reudah igoe, payah tagantoe laén péng droe di. Tatrok seukara u di desa hana jadi ceumeucue malam nyoe. Tapeugöt program laén malam nyoe tameuzina, nyang sang mantap. Tameuzina kadang na ata asam urat puléh. Teunyata watèe neujak meuzina, tinggai lom. Meunyoe seumpat singoh meurumpok Muhammad, itanyong lom, beuklam ho? Taneuk peugah kon keunan han jeuet sulet. Payah tajaweueb. Biasa, Muhammad. Biasa ho. Bah, martabak telur lah. Itanyong seupôt aneuk, aneuk gobnyan ayah inan-inan. Meuramah cit ujong. Meunyoe meunan nyoe han jeuet, jéh han jeuet, jéh han jeuet, nyoe han jeuet. Ternyata hanya satu yang diminta oleh Rasul, nyang bèk sulet. Maka uroe nyoe pakon mandum jeuet tapeubuet, karena ka jeuet meusulet. Nyoe keuh nyang aneh nyang ada pada diri Rasul, lahir di teungoh-teungoh ureueng sulet, tapi han sulet. Masya Allah, luar biasa. Hadirin yang berbahagia, tanpa terasa jeuem ka poh 12, suasana pun tidak mengizinkan. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa, mudah-mudahan mendapat rahmat dan ridha-Nya daripada Allah Subhanahu wa Taala, meureumpok syafaat di hari kiamat bak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا وسلم أهل هذا الجمع يا الله. سلم أهل بيتنا يا كريم. سلم أهل بلد آتشيه يا الله من القوم الظالمين. سلم أهل بلد آتشيه يا الله من القوم المنافقين. سلم أهل بلد آتشيه يا الله من القوم الكافرين. ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين.